Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng ang nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal a panang isurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Hello, kumusta? Kumusta kayo aming kadrama kan ka-laughing? Alang arudan, intay kinikinitanan ti surat ang naggapaw kanay pagayam Lander iti Jones Isabela. Ken ka Mang Bianong. Naguyugoy may to'y kaungga ka nagsurat, ta kayat kuman nga ipaladaw to'y konsumisyon ko, dita makaparay aw unay a programam. Avid listener da kaon, sigud pa da kayo iti radyo, Mang Bianong, wenno Sir Perry Claro, pag-aayat ko unay iday ti drama yaw bitwen nagtambalan yaw kenay Ma'am Joby Tupais. Isu nga, ilingad da kamila nga gasawa, itinagan nga Adelfa kan Lander, ta paborito unay dagita karakter yaw iday iti drama. Kat da kayo kumamot laeng duwati mga kam, no, adda panakabalin na. Ay, kat mabalin apagayam. Let's get it on. Kastoy man na rugyak ti amen, Mang Bianong. Hoy, Adalfa! Romwar ka man dita balayot ang green ni Sukta! Ni Manong Margamot Chismosa din ka alaos talaga. tingot na day tarwar nga pupukaw. Tsaka mo, Anya man na yung tinaramid mo. Awan mo tinararamid ko. Nakataltal na aktupan. Mabitlay, sakti sumango ko ni Manang Marga. Hoy, Adalfa! Romwar ka dita ko na! Talaga makaungutin ni Manang Marga. Sa babae! Mabitlay, Ay na, baybay am di tarwar nga pukpukaw. sana mabalin na baybay kababain ka dagiti karuba. Manang Marga, anya ti parikot, kaya't yung kadit agkape. Sobrang tayo dito balay agkape tayo ba eh? Ay! Sa anak nga gra naman ang makikap-kape! Tama nga no, inayon man ang dayta asawa mga chismis! Ha? Chismosa talaga! Awan babay na! Ha! Parwaraman, tada kami ti agsangoy ti Jasking, Adelfa! Manang, pasensya kan. Ngam jak parwarin ti asawak. Tamangan no niya ti maaramid mo kan kwa na. Konsentidor ka mo't, Lander! Konsentyam ti kinachismosa di asawam! Sana kasta, manang. Jak lakayat nga aga pa kayo. Isumot ti mo na! Agasam, ta ichis-chismis na kit din nga da ka no relasyon may ka ni Andong! Anya? Isa bastos na itang asawam! Naggatal ti dila na! Naglay nga garamid iti istorya! Huh! Amang ano iso ti dalalaki na! Manang Marga, husto ko man. Bagbagam di asawam, Lander! Ta talaga nga ikak iti pagnakman na no saan ngagsardang!
Kunak tumait a pinagandar mo man ti kinagatel dayta dilam, Adelfa. Kat pudnumat kami nga da relasyon da kini Andong. Agin dadalos kan agin uungot. Kat pudnumat kami nga aggatal. Iso anaki relasyon iti adda asawa na. Garang ganjang nga babae. Makitam dayta pa nagsasaom. Si kalangaro din ti nagbasol. Ngam si kapit at daganas ng agsaw iti kasta. Uray pa nga ta adda ti kinapudno na ti inchis-chis mismo. Awan lata ti karbungam amang istorya iti pada matao. Ay na, dinak manisuro lander. Nagistoryak lang mat. Saan agistorya no awan ti kinapudno na. May mayat mat lang no maamuan dagiti tao ti aramid ni Manang Marga. Tapno isardeng nan ti makilalalaki. Naimasan mi mat ti naging inistorya kininati. Diyak na puutan ti oras Sigurado ang agungot ni Lander. Tana malumana kun nga gawin. Nay, sino nga taday tamasabat ko? Nasaya ata nakita ka mo't laong, Adelfa. Ha? Manang Marga, si kamot gayan dayta. Kunaklakit no asinon ti masabat ko. Manang tarupam! Anay ko, urayak la na ariwang iti panang tungpam kanyak. Ha! Gonggoram! Kayak mo, taulitak pa itibang tumpakan ka, ha? Ayop ka? Chismosa? Naggatal ti dilam? Kayak mo siguro nga isinak daytaya. Apay nga na makaungot ka, katagpay sumat namin nga da asawa, di ka relasyon mo. Makaungot ka, tagpay su ti bagbagak. Timangan iti sili, iso ti magasangan. Anay ko, aglablabos ka na. Idarum ka. Sige! Agdarum ka, tasangon ka! Kasta akanayon mang biyanong saan na may ibusan iti kaapa ni Adelfa nga asawak gapaw iti kinagatal ti dila na. Atiw na pa iti broadcaster gapaw iti kinalaing ng agidanon iti istorya makadadaal iti pada tao. Kanayon may barangay kan mamulta. Isulat ti papapananan ti matmatgadak. Gapo iti pannakamulmulta na mang biyanong. Ay ina! Nagregregatak ti kwarta pinadda ngam pinagmultamlaan gapo iti kinalabid mo! Nasaysaya atin at agmultaak ng ti mabaludak. Dahil tangarot kahit! No kumangamin tagbaliw kan, awan kumamot ti parikot! Santa kumamot nga, gasgastos iti awan kasi eskan na! Wanan! Di kagdanag, tabayadak jay pinagmultak. Tapnaawan mo ti makunkunam. Dayta! Naglaing ka pa ikaw umapa, kat basol mo lang arudan! Makauman ti kasta nga aramid mo! Ibagbagak lang arudan abayadak ti pinagmultak. Tapnaawan ti makunkunam. Kababain mo't kan ka, Lander. Nagbannog amot ngagpaysuday jay. Kat pinagmultak laang. Pasensya ka la man barok iti anak ko. Uray siya mababainen gapo iti aramid na. Sikat ti asawam diti lugar tayaw gapo iti kinachismosa na. Ay na, nagmayat abusalan. Tapno sumardengen iti kinabroadcaster na. Ay, diyak mo ti aramid kan ko na, tatang. Amkag nga amangan no may sagmak, gapo iti panagningiwat na. Ala, sa nabalay, ta bagbagaak man ang barok. Jak mauma amang bagbagak ang kuana. Sige man, tatang. Bareng no adati, pag naanti ka na yun, panang bagbagayo kan ko na. Wen barok, tano saan na dumngag kat itultuloy na latati mading aramid na. Ikako na talaga, bareng no agnakem. Tata Badol, nasayap mo ta nakita kayo diti paraangan nyo. Nay, Marcos, si Kamay, barok. E di kalman tayo sapsapulog di broadcaster nga anak yo. Ngam nalaing nga, lemang jawanan bain. Ha?
Awan mo ti anak ko a broadcaster. Awan ti agtrabaho iti radyo, baraw. Imposible di yung amo broadcaster di chismosa nga anak yo. Ha? Naggapo ka di balayda. Ngam awan ka no ijay kuna ni Lander. Isa sigurado nga dito balayo. Barok. Awan dito ni Adelfa no iso ti sapsapulem. Tumpak! Ni Adelfa chismosa ti sapsapulag. Ayan di nga anak yo taro birubak man tingiwat na. Anya? Agasam te warwaras na dinasaan ko kana putot jempas ngayon ni bakit ko. Tanagpo daw kat nangisitak nga mana. Nasalis siya anak ka no. Mabakal ko dyan anak yo tata. Relax, Barok. Sa nabalay, ta kasaritak to ni Adelfa nga anak kaw. Maranak lang dyan anak yo. Talaga dotak tidila na. Agin bubulsak mo da dya, Marcos. Agpay sumat kami na saan na aputot, dya pas ngay ni bakit na. Nagngisit, ngam nagpudaw dya pas ngay ni bakit na. Idinto ta saan mo't anapudaw ni Virgie, bakit na. Dayta, amin na makitam, ikam iti kay papanan na. Kalpasan na, ingkamitin iwarwaras. Pagragsakam, timang dadael iti padam a tao. Sanak mo't amang dadadaal tagpay so ti bagbagak tatang. Saan ama ilibak ta naglawag ti ebidensya asaan na aputo jay impas ngay ni bakit na. Jay ubing mismo ti ebidensya tatang. Ibagbaga jay kudil na asaan aputot ni Marcos. Hayan yan, dagiti tao nga ginbubulsak. Tadi da maaklon ti kinapudno. Anay ko, tatang, apay nga ngagtibab kayaw? Gunggunam, kurang pay dayta. Yamak kulaeng anakarkaron to ti maganab mao, iti kinagatal dayta dilam. Sangwam, ti darum daken kay di barangay. Ha? Indarum na ka ni Marcos. Gapo iti panagsasawmi ti sana nasayaat kontra iti asawa na. Kaniti anak da. Aginda darom kat agpay sumot ngamin. Asaan na aputot di impas ngay ni bakit na? Sumardin kan! Nay, apay nga ngagbugkaw ka. Gapo ta nalabas ka, Adelfa! Saan nagtaltal na tatao? Gapo di ta nagatela dilam! Imbag kumano si kalaan ti maperwisyo! Ngam saan na? Ay kat baybayan na kun Uray maibalot akon. Ay nang! Konsumisyon ka talaga, Adelfa! No saan ka lang at ang asawa? Ang mga inikalkan! Namulta manan ni Adelfa Mangbianong san mo't nga rod nga isaw ti agrigrigat iti kwarta pagmulmulta na siyak mo't agrigrigat Mangbianong. Taimbes ko mga ornungan may ti kwarta pagmulmulta na sa anayin Mangbianong. Kasla ipadpadawat milaangan gapu iti aramid na. Mabibiitak ang maungkel gapu iti konsumisyon kaw iti broadcaster nga asawak Mangbianong. Hoy, Lander. Kasaunak mo ito na. Manon nga aldaw, di nakasasao. Sipod inted mo jay multak kini Marcos, di ka mo ito nagsasao. Hoy, Lander, anya ka di. Kasauna kun Kasla makisasao ak mo ito ni ti umel, tadi ka man lagsao apulos. Anya nga iti ganas ko ang makisaritakin ka, kat mangiruruman ka. Awan asim nga asawa. Konsumisyon ka? Ita lang nga ungapom tangiwat mo ng pagsasawan nakpay. Kanya ti kayat mo? Agkatawa ak? Agragsakak? Palakpakan ka? Sige ang road! Palakpakan ka! Bravo, Adelfa! Bravo! Number 1 ka! Champion ka! Iti ka nakismusa! Kan manangiruruman nga asawa! Agtal na ka man? Sasawam? Saan kamot nga irururuman
Saan ka day apan ang iruruman tar aramidom kanyak? Siyak ti para bayad iti multam, tunggal ireklamo da ka, gapo iti kina-broadcaster mo. Saan da ka di nagbain, Adelfa? Saan laasi ka ti may babaeng? Uray da kiti anak ta. Ibagbagada nga anak ti chismosa, kanibagbagada nga asawa nak ti chismosa. May ramraman kami, gapo iti kinagatel day tadilam. Isuda mo't gayam ti chismosa, takompormi ti sasawanda. Sapay kaslawan lang kan ka. Nagpuskulan day tarupa, Madelfa. Kaya't mo tapalakpakan ka pa'y, gapo iti kinapuskol day tarupa. Apaw, nagdakulan day tabalayo apat patakderyo tatay daw. Kakaisuna na pintas ti trabaho di anak ko di abroad. Isa makaipatakder kami matanay ti balay. Ay, kastaya. Imbag man. Dakul at talaga ti balayo na eh. Tapno at damat pakakitkitaan iti pagregregatan ni Amanda iti abroad. Wana. Tapno, uray no agawi dan kat makitkita ng tulat ta. Anak kaya't mo asaway? Makitkita ng tulat ta. Ajay, nagtaudan ti dakul a kwartana. Idaw, anyat imbagbagam ka ni Adelfa chismosa. Awan mat tinapatag ngay bagbagakan kuana. Imbagak lang ani Amanda nga anak ta, agpatpatakder iti balay, tanapintas ti trabaho na iti abroad. Awanan ba inday jay? Ibagbaga na kano nga adda ni Grow akadenden na ni Amanda iti abroad amak nang. Iso ang makapatpatakder tayaw iti napintas a balay. Anya? Apay gamin ay akasasaom da iti broadcaster. Ay saan ang mabalinday tao? Jak palabasan ti panangpadpadakas na iti anak ta nga da iti abroad. Agregregat iti abroad ta anak ta, kalpasan na padaksen na pay. Rubi-rubag tingiwat da iti ababay. Itulod ko na iti pinagatang ni tatang a vitamins na. Hoy, Adelfa! Nay, tatay do, da kayo mat. Nay, kadwa yung mat gayam ni bakit yaw. Anya ti warwaras mo may papankin na Amanda nga anak ko nga da iti abroad. Just kay ka babae. Ha! Nagsaya at ti imahe ni Amanda nga anak may dito lugar tayaw. Ngam padpadaksam kit din, gapo iti awan kinapudno na nga iwarwaras mo may papankin ko. Sige do, tanglam day ta babae tapusan na mabalos. Wala! Marmarwam ka na broadcasteram. Saan ba ang mapalabas ni kinachismus? Kurang pa'y dayta! Ano, ihuwar mo dayta dilam taguyudak! Saan? Kasyanda. Kaya mo tabakkalin ka, paturumwar day tagila. Nagkuyo din ti asawak na ikatintak mo di kan makachismis pa. Saka na. Kasyandak. Di yun dutan ti dilak. Kasyandak. Idarum ko dagiti awanan bain nga gasawa. Gapo iti panang lugob da kanyak. Agbayin ka man, Adelfa. Lander, siyak lang arudan ti linuguban da. Siyak ti kinabkabil da. Ibagam kit din nga agbayinak. Dayta, ti ganaban, ti nagatel, ti dila nakaskin ka. Iso akurang pa'y daytang inaramid dakin ka. Anya? Awan serbim nga sawa. Tairuruman nakpay. Nauma ako ni karamid mo. Agyaman ka. Makasao ka pa lang aging gaita. Tadida insina day tadilam. Sandamot ang makaugat kan kakit. No sa nagapo iti kinagatel day tadilam. Agasam ta pinagpadakas mo ti anak da di ti lugar tayo.
Oresin mo ta, ha? Talaga makapungtaw. Lander, nagsakit ti bagbagik. Oo, di ka man kundi sangit dita. Tamang ano, basi-basin ka. Kunak no agnak man ni Adelfa, iti day di anapasamak kan kuana mang bianaw. Ngam saan ta nagsardeng laang iti sumagmamano a bulan, ngam kalpasan na idarom manan, gapo iti kinagatal ti dila na. Katirigat na, namulta manan mang bianaw, kat kapilitan, asyak tinagbayad, tasyak mate, agtrab-trabaho. Nauma akong mang bianaw, kaya't ko talagan nga isina ni Adelfa, gapo iti aramid na. Kaya't kaunti na ulimak apa nagbiag, nauma akaw na kanayon nga adda isyo ti asawak. At iwan na pa yan te show best chismes, iti kinakontrobersyal na. Anya ti aramidak mang biyanong, rumbang kaday nga isinak ni Adelfa, iwanwan na kumamang biyanong, to'y magugura na pagayam ken kalafing mo, Lander ite, Jones Isabela. Iti sao a Hebreo, iti daan na tulag, anay pataros chismes, ket kahit nasawan may sa tao mangipanayag, kadagiti palimad, may sa tao nga agpapan, agsublay, tapno mangyag iti malisyoso nga impormasyon, wenno may sa tao nga agar-aramid iti eskandalo. Correct. Ti may sa chismoso, wenno chismosa, ket patpatyan na ti may sa nga impormasyon, kalpasan na, idanon na iti sabalay, nga oray san arumbang amwanda. Oh no! Pagayam Lander, padasam man nga idanon kini bagat mo, ti adda iti libro ti Roma, impakita ni Pablo ti managbasol kababalain, kente panaglabseng ti sangkatawan kadagiti bilin ti Diyos. Nasa una, no kasano nga imbukbok ti Diyos ti pungtot na kadagiti tao asaan nga agtungtungpal iti bilin na. Karaman iti listaan kadagiti basol ti sangkatawan ti chismes ken panagpardaya. Mabasa iti taga Roma, kapitulo 1, versikulo 20 aging iti 32. Napnuda iti amin akita ti kinadakas, kinaagom, ken bisyo. Naapal da, mamapatay da, mannakiapada, naulbud da, ken managparpardaya da, manarsarita da. Chismis da ita. Agpipinadakas da, kagura da ti Diyos, natangset, napalangguad, ken napasindayag da. Nalaingdang agpanunot, iti adupay awagas ti kinadakas, sukiran da dagiti naganak kadakwada. Awan babain da, di da tungpalan dagiti karida, ket awan asay, wenno panangay ayda kadagiti sabsabalay. Ouch! Amuda ako na tilintag ti Diyos, rumbang mapapatay ti kasta tay panagbiag na. Ngam aramidan dalat kadagitoy, ket abuluyan dapay dagiti agaramid kadagitoy akinadakas. Oh no! Makita tayo kadagitoy bersikulo, no kasano kaseryoso, ti basol panagchismes. That's right. Kano kasanunang inladawan ti kasasaad, dagiti tao nga adda iti babaan ti pungtot ti Diyos. That's right. That's right. Sigon iti maysang abogado, mabalay na kaswan dagiti tao, ti agar-arame, diti kastoy a klase, ti pamardaya,
nang runa pa iti panawon tayo ita, no sa dinaw ket mabikbiktima iti diskriminasyon, dagiti maadaan iti COVID. Nakalana iti civil code, rebeng na respetwan itunggal tao, nang runa ti peace of mind na, dignity ken privacy. Kahit maadaan iti naisina akasaw, ti asino man na mangsalungasing iti daytoy. Ti asino man na mapanagnekan, nakaaramid iti simple at chismes, wenno pamardaya, kat mabalin may balod iti may saabulan, kat mamulta iti 20,000, wenno 20,000. Ngam no nakaro at chismes, mabalin may balod iti 2 atawan, kan 4 abulan, kan mamulta iti 100,000. No babaan mat iti surat naiwaras ti chismes, kas kuma iti internet, nga ado atao ti makabasa, libel ti awag ditawi, kat agbalin anangat nga to pa iti dusa. Mabalin mat may pasungal ngal iti kasaw nga intriguing against honor, ti may sa tao nangipasa lang iti chismes, ngoresan nga isaw ti pasimuno. Correct. Iso nagasat kapailaeng ta asawam lander, ta masulsulbar ti kaso na dita mismo a baranggayaw. No pay kasta, lander barok, san kumaaday to'y ti agbalin na lapad, tapno san mo pampansinan ti asawam, wenno gandatem a panawan. Itilaksid ti amin, patuloy mulat ta apagserbyan, patuloy nga ikagumaam atong palan dagiti rebbengem. Bayat ngan anusam ti makilangen, abuyugan ti kasta nga aramid ti asawam. Pakisamaham latta, iti wagas ang mabalay na mangpalukneng iti puso na, nga iso tagbalin adalan, tapno raumen na ka, kat ipaay na dagiti karbengam, iti umisaw a panakilangan. Alright. Ala, kastan papagayam, aging nga iti sumaranumanan ngentay, panagchichinismes, babaniti isem-isem. Sapay lakuma, taori kaskasanokat, naparongi itda kayo manain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!